Inuushow. Inuushow aallartippoq, isiginnaarluarina. Ullumikkut ilisarititsisussaavagut, tassa inuusuttoq angut ilisaritittussaavarput Malik Chemnitzimik atilik. Malik eqqumiitsuliortuuvoq. Qanittukkullu aamma EP-mik saqqummersitsilluni, tassa rapperluni saqqummersitsivoq. Aammalu graffitiliornermik peqataalluni maani Nuummi illoqarfimmi peqataavoq. Aamma ullumikkut tassa ersinalaartumik, ersinalaartunnguamik, tassa qiiaamisaalaarfik taama taanikuuarput. Videomik takusaqarumaarpusi, tassanilu Katuami aliortortoq takujumaarparsi. Pissanganaq. Siullermilli Malik Chemnitz apersorit takulaariartigu. Ullumikkut pulaartoqarpugut, Malik Chemnitz ilisaritissavarput. Tassa Malik imaassinnaavoq atia ilisarigissi. Tassami Malik assigiinngitsunik suliaqartarputit eqqumiitsuliortuullutillu. Taakkua aamma suliarinikuusatit tunilluarnikuuatit, plakatiliortaravit kalaalerpaluttunik arnat angutillu. Taakkua suliarinikuuatit aammalu erinnianni taalliannillu EP-nngorlugu saqqummersitseqqammerlutit. Tamassa. Qujan. Siullermik imminut ilisaritilaassaguit, qanoq imminut ilisaritilaassavit? Malimmik ateqarpunga, 35 ukioqarpunga, Qaqortumi inunngorlungalu peroriartorpunga, taava Nuummiinnikuuvunga, asuk, ukiut kingulliit i hvert fald qulit. Ilinniagaqarpit? Grafikeritut ilinniarnikuuvunga. Ullumikkut sulerivit, sutut sulivit? Grafikeri sulivunga namminersorlunga aamma. Tassa eqqumiitsuliortuuvutit ungasinngitsukkullu aamma graffiti atorlugu, eqqumiitsuliortut allat peqatigalugit illorsuit iigaanni suliaqaqataanikuuvutit. Qanga eqqumiitsuliorneq soqutigisarilerpiuk? Tassa naluara imminut eqqumiitsuliortumik taasinnaanerlunga, titartaasarpunga, qalipaasarpunga, soqutigisariuaannarnikuullugulu titartaaneq. Meeraallutilli. Aap. Eqqumiitsuliortarneri ullumikkut inuuninni qanoq inittutigiva? Aamma immaqa initulerpoq, titartaajuaannarlunga qalipaajuaannarpunga. Isumassarsiorfigiuaannarlugillu allat qalipakkat. Taava suut isumassarsiorfiginerusarpigit ulluinnarni? Assigiinngillat, assigiinngittuaannarput, apeqqutaalluni sulereerusunnerlunga. Assersuutigalugu graffitimut qanittumi sulianni imaattoq blankerpoq. Qanoq, enkeltiunissaa taanna pingaartinnerullugu, takuminarnissaalu Panda qalipappara. Tassa takusinnaavarsi Panda suliaa graffitimik taanna. Qanoq ippa taamatut illorujussuarmik imaluunniit illumut, illup iigaanut iigaani suliaqarluni? Aatsaat misilikkakka taama angitigisumik iikkami qalipaallunga. Siullermik qanoq nangiarnalaarpoq, kisianni iserfigalugu ajornanngitsuararsuuvoq tassami. Ajornannginnerpara. Ulloq qassit suliariviuk? Katillugu sapaatip akunnera qaangilaarlugu. Siullermik iigaa qalipaqqaarakku, tunuliaqutissaa taava sialleqattaalaarnerani uninngateriarlugu ullut pingasut sisamaanngikkuni sinneri suliaraara. Sooruna Panda? Nuannariuaannarnikuuakka Panda, eller, juaannarnikuuakka. Nuannarigakka Panda. Tassa taanna uumasoq Panda. Qangali. Ja. Nuannarisat. Ja. Qanormi misigisimasarpit soorlu suliaqaraangavit tamakkuninnga? Assigiinneq ajorpoq soorlu. Ilaatigut imminut puigornartarpoq. Piffissaq puigorlugu. Assersuutigalugu Panda suliarigikku qassit tiimikkaarlugit ingerlaqattaarnerpunga seqinnersuarmi. Taava aatsaat unitsikkaangakku malugilertarlugu kaallunga imaluunniit qasullunga. Qanoq isillutit graffitinik suliaqarneq aalluttalerpiuk? Sasha Malinski, Chiki. Taassuma attaviginikuugaminga, alla pingasut sisamat alla peqatigalugu illoqarfimmi qalipaarusunnginnersugut. Taava akuerigakku taassuma suna tamaat aaqqissorpaa. Uanga qalipatassagut piareeriarlugu qalipaaginnartussanngorluta. Tassa graffitiliorlusi suliaqarassi, Sasha Kommuneqarfik Sermersooq attavigivaa taamaasillutit Kommuneqarfik Sermersooq suleqatigalugu taamatut maani Nuummi illoqarfimmi taamatut suliaqarpusi. Arlaatigut malittarisassaqarsimassaasi suliaqarnissinni? Siumoortumik imaattorpugut. Titartakkatsinnik tunniussivugut. Taava kommunimi afdeling arlaat akuereqqaartariaqarpaa imaattoq sumiiffissaal akueralugit. Imaattoq immaqa aamma uaniinnerulluni tamanut takuminartuussaaq arlaatigullu qanoq killissanik qaangiisussaanani. Tassa massakkut aamma graffitilioqqittussaavutit. Pissangavit? Ja. Qilanaarpit? Ja, angigami taanna taavalu kisimiinnaviarnanga, tamatta suleqatigiit Inuk Højgaard, Sasha, Christian Fleischer Rex, Maria Kreutzmann Nivi, uangalu. Iikkama ataatsimik tamatta qalipaaleratta. Nuussuarmi. Nuussuarmi. Sangoriamiilerunarpugut eqqaamanngilara. Aalajangutereerparsi qanoq ittoq suliarissanerlugu. Tassa imaattoq titartakkat tunniutereerpai taava Sasha katiterlugu aaqqissooreerpai. Aa. Suussava? Assigiinngiiaartussaavoq kisianni qalipaataa imaattoq. Qalipaataa taanna bindeledjujujumaarpoq. Qalipaataa imaattuujumaarpoq fællesnævner. Aa. Assigiinngilaassaaq. Aa. Aa. Unami tassa eqqumiitsuliortuuvutit kisianni graffitiliorneq, graffitimik misiliineq, nalunarpa ilinnut? Ja, nalunalaarpoq. Apeqqut spray aatsaat soorlu taamaattumik misilikkakkit, naqitsineerarsuallit. Taavalu nuui assigiinngitsuuserlutik soorlu silissusai. Taava apeqqutaalluni qanoq sukkatigisumik, qanorlu qanitsigisumik sprayerineq. Inernerit assigiinngissinnaallutik. Aa. Illimmi soorlu suut suliarissallugit nuannarinerusarpit, uani eqqarsaatigivara aamma assigiinngitsunik suliaqartaravit. Soorlu assersuutigalugu taakkua computerikkut suliatit, kalaalerpaluttut, arnat kalaallisuunik ilaatigut atortut, assuutitsinnik atortut, aamma angutit. Sorliit orniginartinnerusarpigit? Assigiinneq ajorpoq. Nuannarinerpaasarunarpara pappilissami imaluunniit lærredimut qalipaallunga titartaallungaluunniit. Tassani imminut tunniunnarnerusarunarami soorlu kukkugaanni piiapallaannarsinnaanagit, control Z-iinnarsinnaanagit. Taava qanoq pineq ilumoorpalaarnerusarami. Taakku aamma eqqaalaariarutsigit kalaalerpaluttut suliatit, qanoq, tunilluarnikuuatit, aamma oqallisaangaatsialaarnikuupput. Qanoruna pisoqarnikuugami? Immaqa kukkussut uanniikkunarpoq, krediteeriilluanngitsoornikuuninni. Sanagakku eqqarsarnikuunngikkaluarama qanoq tunisassiatut sananiarlugu piumaffigineqariarama imaattorikka. Naqitikkikka. Ilinniartut Tuullunga grafikeritut sanavakka Illustrator aatsaat iserfigiartulerlugu. Iserfigilluariartulaalerlugu taava uannut nammineq ilinniutitut sananerugaluarpakka taakku. Taava ilimaginngikkaluarpoq taama nuannarineqartiginissaa. Aa. Tassa nassuiaatigilaarsinnaavara tassani Maliup suliai ukua takusinnaasasi. Allap suliai ilaarlugit nammineq ilusilersornikuugamigit kalaalinngorsaarlugit, kalaallit assuutaanni qanoq taasarpaat, ilusilersorlugit. Kisianni aamma nuannarineqarluarlutik taakkua. EP-mik saqqummersitsinerit eqqartulaariarutsigu. Tassa EP immaqa nassuialaarsinnaavat suunersoq siullermik. Aa, uanga paasisakka malillugit albumi minnerpaamik 40 minutsiusariaqarpoq. Taamaagunarpoq. Halv tiimiunngikkuni. Taava EP ataappagu taakku. Halv time taakkuniuk EP-ussaaq. Tassa imaappoq erinnat taakku taalliatit computerimi iTunesikkut allatigullu taamaallu pisiarineqarsinnaallutik CD-nngornani. Aa. Tassa iTunesikkut Spotifykkut assigisaatigullu saqqummivoq. Saqqummiva. Aa. Tassa, taanna EP-liat tarrarsuummik taasimavat. Aa. Taannalu erinnani arfinilinnik imaqarpoq. Nipilersoriaaseq qanoq ittoq tassani atorpiuk? EP rappiuvoq. Imaattoq, erinarsorsinnaannginnama. Erinaqannginnama. Taava rappi uannut ajornanngittuaannarnikuunngilaq kisianni ajornannginnerugami. Ajornannginnami. Aa. Kikkunnut saaffiginnippa? Uannut faktisk. Imaattunnginnama soorlu una arlaannut umerlugu suliarinngilara, uanga nammineq oqaatigerusutakka oqaatigaakka nuannarineqarpat tigulluarneqarpat qujamasuinnassaanga. Tassa rappimik imaqarpoq. Aa. Takulaassavarpullu videoarannguaq tassa erinarsortut imaluunniit rappertutit. Qanga rapperneq soqutigilerpiuk? Assut immaqa GU-mili imaluunniit meeqqat atuarfianni atuarlungalu nuannarilernikuuakka. Tusarnaartarlugu kisianni pimoorullugu eqqarsaatiginikuunagu saqqummersitsisinnaanera. Taava massakkut ajornanngitsunngooriarmat suna tamaat angerlarsimaffimmi nipilersuusiorsinnaallutillu immiussisinnaallutillu saqqummersitsisinnaaneq ajornanngitsunerpaaffimmineeriarmat aalajangernikuugama misilissallugu. Saqqummersitsinermik atatillugu Tivolimi maani Nuummi Tivoleqarmat appisimaarputit siullerpaamik rapperlutit. Qanoq ippa? Ajutoorsinnaasut tamarmik ajutoorput. Susoqarami? Takkukkami siullermik USB-mik nassarlunga nalugakku tusagaqarnikuunangalu qanoq nipilersuut nuuttussaanersut. Taava mixer atugaat USB-qannginnami. Taava kabelinik aallipallanniarlugu uagutsinnut biili parkersinnaanngitsoq atorlugit aquttarfianiitigut iseriarlunga. Angerlarlunga kabelinik aallipallappunga. nipilersuutillit mobilinnut nuullugit. Taava uteratta nipigissaasut nipissaq suliareereeraa containereeqqamut. Aamma ikkuffissaa naluleraluarami, nanisinnaajunnaaraluaramiuk nippatsillugu nipilersuut. Taava qassit immaqa 15 minutsiinnanngortut aatsaat piareerluta. Naa. Taava qaqigatta containeriaraarannguamiikkami, taava nipilersuutinik ulikkaarluni guitar marluk, bassi, trommi, mikrofonillu pingasut, højttaler saniatigut. Taava qaqigatta inissaqarpiarnanga. Aamma appeqatigiit inissaqarpiarnani. Anginermillu. Aa, taava nikilaarneq suut tungaanut pinerpoq nikilaaraangat mikrofoni siggartalertartoq. Taavalu soorunami taallakkat puigorlugit immaqa pissanganermik. Taava nikippiarsinnaanngeriarami aamma imaattuin naggataani scene saavani ingiinnarlunga mikrofoni siggartartinnaveersaaginnalerpara. Qanoq angitigigavit? 2 meteriuvunga. Kakkaak. Iluatsippormi naggataatigut? Iluatsiusappoq. Tassa oqarfigitippunga ajunngilaq taama ingerlaguit siulliuvoq, tassanngaanniit qummuinnaq ingerlalersinnaavoq. Naggataani illaannartalerlunga kukkugaangama pigama. Hej, ja, det var den første. Tassa siulleq. Aa. Aa. Kisianni isiginnaartumik qanoq ippasippat? Isiginnaartut amerlanerit scene saavani takusinnaasakka nalunngisarigakkit sinneri imaattorrakkamik. Misileeraaqattaarrakkami tassa ajorpasinngilaq. Imaallaat aamma misilippat. Taamatut. Aa. Ja. Ajoraluanngilaq. Ajoraluanngilaq. Qanormi tiguneqarpa? Ajortumik tusagaqarnikuunngilanga. iTunesikkut assigisaatigullu streamerneqartarnerat pisiarineqartarneralu ajunngiusapput. Aa. Naluara qanoq tunisaaneq siornanut naleqqiullugu innersoq. Streaming, soorlu streaming, qassit streamerneqarnersut aatsaat iserfigiartulerakkit qanorlu streamerneqartigiguni tigulluarneqartunatut nalilerneqarsinnaanersoq. Tassa oqaatigereerpat rapperlutit taanna, rappinik imaqartoq. Taallartaa eqqarsaatigalugit tusarnaalaarpakka. Imatut immaqa sakkortulaartoq qanoq nikallunga napajaartoq taamatut oqaatigisinnaavara tassami. Taakku oqaluttualaarsinnaavigit? Aa, uanga tassa aallaqqaataani aalajangernikuugama oqaasissaqarnanga saqqummersitsiniarnanga. Taava allassaguma taallanik uanga nalunngisakka imminut allaaserisussanngortikkakkit taava, qanoq killiffiga. Nammineq suliareerpalaarnianngikkaluarlunga kisianni sumiiffigisakkakka allaaserigakkit. Misigissutsit. Misigissutikka, aa. Qanormi ippa ilinnut taamatut misigissutsitit allanut tusaasinnaanngortillugit saqqummiunnerit? Pissanganarnikuuvoq. Ingammik nalullugu qanoq tiguneqassanersoq qanorlu uannut uteqqissinnaanera. Kisianni aalajangeramali aalajangernikuugama saqqummersippara. Siunissaq eqqarsaatigeriarutsigu sinerissami arlaatigut tusarnaartitsiartorlutit angalanissaq pilersaarutigaagit? Massakkuugallarput pilersaaruteqanngilanga eqqarsaateqarnangalu. Saqqummersitseqqinnissaq taanna eqqarsaatigineruara suliarinerullugulu. EP-vit assitaa. Illit nammineq aamma titartarpat. Aap. Suliaralugu. Imminut titartaravit tassani? Aap. Nujakikkallarama. Aap. Tassa taallartaa ilinnut tunngariarmata imminut titartarnissat aalajangiussimavit? Naamik, tassami taalliorlunga aallartereerlunga titartarpara taanna. Taava taalliakka naammasseriarakkit nipilersuutikkalu naammassiartuaarlugit. Eqqarsalerlunga suna saqqaaniitissanerlugu taanna Tulluartut tiguara. Taava uanga assiga tassaniiriarmat tarrarsuumik atserpara una aamma pissutigalugu uannut tunngagami. Illit tarrarsorlutit. Ja. Taamatut. Aap. Pilersaarutitit allat eqqarsaatigalugit tassa eqqaalaareerpat graffitiliortingajalerlusi Nuussuarmi. Allanik pilersaaruteqarpit taakku saniatigut? Iluamiunngitsoq. Taanna saqqummersitseqqinnissaq eqqaassanngikkaanni. Aap. Ja, takkukkaangani takkutiinnartarput. Naggasiutigalugu inuusuttunut qanoq arlaatigut oqariartuuteqarusuppit? Immaqa imaassinnaavoq arlaatigut erinniortarnerup tungaatigut, eqqumiitsuliornerulluunniit tungaatigut, ilittulli tassami siunertaqartut, qanoq taakku oqarfigerusussinnaavigit? Taalliorneq, nipilersuusiorneq, saqqummersitsinissarlu, aatsaat taama ajornanngitsigipput. Taalliorusukkussi, saqqummersitserusukkussi takanna. Tassa. Periarfissaqartuaannarpoq. Aap. Ujartuigaanni. Aap. Yes. Malik Chemnitz, qujanaq pulaartorisinnaagatsigit. Qujanaq ilissilu. Ajunnginniarinalu. Qujan. Malipajuk alutornaq. Piginnaaneqarluartoq inuusuttoq. Ilumut, alutornaq. Nå, ingerlaqqeriarta. Qiiaamisaalaannartumut. Uasanissaqa. Suminngaanniit aallartissavat? Uunga sodavandimi puukkut katersileqaannguara. Uanga taasaniannis. Anilliarrappalukkaangami. Takuuk. Naa, uanga kysaanuinnaanngikka. Takussagaluarpaa. Nilliamma tupassimagaarami. Uanga tamaani. 2 kroner. Tiguuat pakaalluinnaraangama tigusiinnartarpoq. Ai. Illit naanaalanna. Aamma nuimunngattaama. Pakaraangama susarai? Issiingassat. Saliorsaataalluassapput. Neriuppunga. Qatsussanani. Happy baa, sunaana illarnartoq? Qaa, suna? Tusaaviuk? Illit una. Suna? Naa? Qaa, Pipaa, piaarinak, illit una ersisaarisutit. Suna uangaanngilaq. Uanga qamungarpunga. Qaa, Pipaa. Kaua Katuaq takorloortuaannarnikuullugu. Nuann taamaattumik qiiaamisaalaartumik takulluni. Ila. Aliikkutaavippoq. Alutornavippoq. Kisianni tassa aamma ullumikkut ilisarititsivugut, Malik Chemnitz ilisaritipparput aamma piginnaaneqarluartoq inuusuttoq aamma alutornaq pulaartoralugu. Ullumikkullu aamma uagut aallakaatitsinerput Inuussujuvimmiit naammassinialissavarput. Eqqaamallugu Facebookimi qupperneqaratta. Tassa Inuussuup Likersimanngikkukku likersinnaavat. Aamma Instagrameqarpugut. Assigiinngitsunik assinik ikkussisarpugut. Tulliani pingasunngorpat arfineq-pingasunut isiginnaaqqinniarta.